Nyob zoo na, hnub no yog lub 9 hlis ntuj vas thib 1. Peb tuaj saib dej nyab ntawm lawv lub zos, lub zos dab tsi no? Liam Xam los? Lub zos Liam Xam na. Lub zos Liam Xam nyob nram qab 52 no vim yog pas tau kwj los nyab lawv ua zos ntawm no loj kawg nkaus li thiab ntses coob kawg kiag li na. Cov ntawm no ces yog lawv tuaj nuv ntses thiab lawv tuaj saib dej. Lawv kuj tuaj ua tab laj muag khoom thiab muag khoom noj khoom haus rau ntawm tej no, thiab neeg kuj tuaj txhom ntses coob kawg nkaus li na. Cov caij tsheb cav los muaj, caij tsheb thaiv los muaj, caij tsheb loj los muaj li na, tuaj txhom ntses. Ho lub tsheb ntawm no yog lub tsheb uas lawv cov tub feeb zeej tuaj mus pab thauj niam txiv kwv tij neej tsa tej nyuj tej twm los yog lawv tej vaj tej tsev na. Vim tias qhov no yog ib qho uas dej nyab loj heev kawg kiag li. Lawv tej tsev muab nyab tag puag tom kev ua ntu zus puag tom tod tuaj lawm na. Tiam sis mas peb caij tsheb ceev ceev ces peb ho tsis tau los thaij yom. Qhov no ces yog tias ntuj tsis los nag ib ob hnub ntxiv thiab ces ntshe yuav nyab txoj kev no tag yuav mus tsis tau li lawm na. Cov tib neeg uas niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv tuaj ua liaj ua teb nyob rau ntawm no ces lawv tej liaj tej teb yeej raug nyab tag li thiab. Cov Nplog nyob nram lub zos ntawm no lawv tej liaj tej teb tej vaj tsev los kuj puas tsuaj mus tag li lawm thiab yom. Saib na, peb tab tom tuaj txog ntawm kev tsheb no tom yuav nqis tsheb, yuav pais saib dej na. Cov no yog cov lawv caij tsheb os, thaiv tuaj txhom ntses thiab tuaj nuv ntses thiab tuaj saib lawv tej liaj tej teb. Ib co lawv kuj yog tuaj saib liaj teb, saib lawv tej liaj tej teb, ho ib co yog lawv tuaj saib dej nyab thiab tuaj txhom ntses xwb na. Dej loj xov nyab los txog ntawm tej no tib si lawm yom. Saib na, dej nyab loj heev li na. Nyab tej ntawm no tag li no, lawv tej vaj nrad los yeej nyab tag, lawv tej tsev tom no los yeej nyab tas li lawm na. Lawv tej me liaj me teb nyob rau nram no ces muab nyab tag li lawm na.